Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sesta ne'e desloka ba Austrália, tanba simu konvite ofisiál husi Yothu Yindi Foundation, hodi partisipa Festivál Garma tinan 2026, ne'ebé sei hala'o iha Gulkula, Arnhem Land, Norte Austrália, durante loron tolu, hahú husi loron 31 fulan Jullu to'o loron 3 fulan Agostu tinan 2026. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho delegasaun desloka ba Austrália ho aviaun Qantas, mais ou menus iha tuku 3 loraik, no delegasaun Timor-Leste sei fila mai Timor-Leste iha loron 3 fulan Agostu. Festivál Garma konsidera hanesan festivál indíjena rai-na'in, boot ida no importante liu iha Austrália. Eventu ne'e la'ós de'it selebra kultura no tradisaun komunidade indíjena Austrália, maibé mós sai plataforma ida atu hametin ligasaun ho povu indíjena husi nasaun sira seluk, inklui Timor-Leste no nasaun Pasífiku sira. Bazeia ba ajenda ne'ebé Tatoli asesu katak iha festivál ne'e, xefe governu Timor-Leste sei partisipa nu'udar oradór prinsipál, no bainaka espesiál iha enkontru kulturál entre lideransa komunidade indíjena no partisipante sira. Festivál Garma 2026 ne'e organiza husi Yothu Yindi Foundation, ne'ebé sei aprezenta kultura Yolngu liuhusi tradisaun, knananuk, dansa, konta istória no partilla koñesimentu tradisionál. Eventu ne'e sai hanesan pontu enkontru importante ba komunidade, família, líder kulturál, artista, foin-sa'e, líder polítiku, akadémiku no reprezentante setór privadu sira. Enkuantu misaun kulturál prinsipál husi festivál ne'e mak atu kria ambiente ida ne'ebé fó espasu ba espresaun no aprezentasaun sistema koñesimentu no kostume tradisionál Yolngu nian no fahe prátika sira iha ambiente kulturál auténtiku. Tanba ne'e ema rihun ba rihun sei halo viajen ba Arnhem Land iha semana ida-ne'e hodi partisipa iha Festivál Garma.